Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu wabokiro wanjani wabokire wanjani wabokiro wanjani wabokiro wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokiro wanjani wabokire Mwanjo murigeria Ensoko TV, karibu sana somo ruberi bw'ekorogi twekera kugotera ritukoria ori aramisi ekero ikaransta sero yaona kubwatia umuruberi umugima bw'ekorogi itwara ne mono wesomya na kwebanga igoro yeke gusinga yo mugusia korunga yo mugusia kwenda njera ki umugusi abwenda ko bakubwati chimbaratereo kiria chia igete kubeko nabagaka nande njera ki torarende egekorogi ito na kwenekina umugusi no muntu manyire umuntu obwo mochoko wiki yetu tentwa twarete umuroberi muno yegara kini ase wiki yeri tukoria rero ni gonde ase ensemo ya ewodi ya Kegogi adne mono ase turache ko batogo twara egeikaro no mugaka Crisantos amenya huyora nyara ko bagago chikongeresera amangana mange anene mono nde ase kenyoroge korokunganya bwogi bigege yego toka ase sublocation ya Nyakora ewodi ya Kegogi ebunge ya Tutu Chache North county ya Kisii asomogaka Crisantos amenya chiko bagako ngeresera igoro yobutumeki wemete yeke usina ki egotumeka nkyo bogusia bwenda ko bagakorenda hanene mono aso bomenye bogotumeka emete abodrigera ujumbe ase namba RSS screen yago boigo otorigera ujumbe ase mitandao yonspi Facebook boigo X na boigo mitandao yonspi Ensoko TV na boigo ndere kubwatie meroberetera nyari Steven Mbonde twachakira umuroberio bwerituko riarero mbya mono mugaka amenya so wanja gukona na Ensoko TV teto mwanjo murigererie kamera eri agote ngaki ukorokwa arafu mayago bago tweresera ngaki emete yeke gusie ko nyara ko bake gotume kumuga kari baganeri aho Oyo minto nyarike mbunde kwende gambya mune siri tukirine sekereke yasaye no mbya tukirangi gaiga eso goja gusanga naye Mabere nombo ko monene gusanga n'abantu ba Ensoko TV yera Ensoko yetu yo musi nandi twanjete lakini mabunanje nyantu kuligere kunyirigere mono naenda abantu baro bakongo kenaga ni nabaro chinza angechospi wono chamanya Crisantos bunanyari keresire ekene cheno yo kegarande chitata ko samari kegara nandi buneresire igo abunonka sito ekaron kinete na vero monto manene kidogo na shirete skuru akego lakini mayo kobe skuru akego lindo taroro nkagenda kuliye bibarua isiko kana kuliye bibarua isiko na yadete kanyora kumera ekanaike na kuliye wiki state yale ko kwa sausa engachinga kora matemo abantu balenga bange mono lakini egesi kanyora na ido koego libagiro bunage ntoro kwa state clerk Nkabano wobo bonge kyagaragara nakokora cyabo karadi obo pakarende kaichana na kingo kora kuri nyasaye na konje tenga kora kinkora tebi na kore bintebi ngesane so ryo bugima bwane nindwe tawo kongo wenda ditukere mona chede dispensary ya sawo sabo nkagenda kandi ngo kujora majogo nkanyoro munyagitali obo tebi kandi kino mulwere ndo mono abuja gitali gali kuru yarenge tikota ekuru nyuma ekero gitali apimira abantu bari abarore mono bagende tikota nkanyara cyana bari nico yo makugenda gitali abo tikota kurage ndo naende ekero munyagitali achamagoroba endi kuyana lengo kurukwanira member olengo munyagitali asayo wono ko buri ko kwarwara kamate yo tumanyitira banyugwetende buya ko gitali otebanjicha ekagarende nkabaga abo munyagitaja gacana kali abantu bari omweli nkabado kankeke egarakora akagira usiyaye akamboria ngaina abe naye ko kolembere mukamukani yaya naba kubanda koragazi agante binakodire gazi na no montonga bunaye kamukani yaya akambuli ngasikyo kora busausa kamatebiri gonde state clerk
igore aesthetic like opo nyagitari no ko kala do bwa ingere ke ka moro ikere ki yeso ingama tebe na no nyagitari agande nimbo ate ki atresi iga ku South Africa ngoko ando jikote moboli ngama tebe na nchire akanga labona jete ka kora application hiyo ko woli ni baga somo nyagitari ku St Vincent College ya South Africa na nchire tu na so mete ko wochi leso da ko se du chi ko le biti nyitato ana ale ko so ma ime chi wiki vere na chi ko lide ngatwara ko se meringa de ni ke te biya na ne ga keita biya haili ere de ga na keita ngaro ngate ba ba ngo tigande mele mo jo ko biya sara biya mario ngatike ga shi yo yes ni kala ke ga jako ja gitari muna jite ka igure nyomba nyakongo buno ko gitari yo mutangani otwara nyakongo ko gitari ko gitari yo bwa temborobi ko gitari na bwa ta kare kilo bwa mete ya gesongo ba sika na bakora kanyoro nyoko masego ja kile siasa to kaswa na ere katika aso ma no wole dibaka siasa ni baka ni ne roti joma ile ko byo bwa MCA OMC bwa ward kigogi bwa ward ya kigogi ikagalende baba akakwa baba ngo muriri akakwa baba seke usigo mama mama baba akwete wate myake mya monene ikagalende katika bo campaign obo siasa iye kaita Mario ye kana tika siasa iye kaita onyonke kala ligo mirimo na ngirete ajakandiko bo public health Ndiyo nyonka kandi gete na ibasa 1973 as public health ngatuma na ifasa nkaruo ngana nyandarua kala na ibasa kali nyandarua ngatuma kala na ibasa nkaru na ibasa tare kitibosongo kala ku tare kitibosongo ngatumwa ku nyankono ngokoro public health baka nyambambo matuka ya kaera nkaruo ngagu transfer kana nyamachi ngokoro nyamachi sa chachi na burabu kyara bari kibare ngabake ngakora abunga kura nkarua ro mwaka 81 nkagenda ugembo nkamenya mugunga namenya mugunga nadokora machoge burabu na chachi baka kyango mpaka lio kindo chiskuru miche na gokora skulu sanitation and inspection within schools basi ya kaera na judu naende nkajodo transfer naende ngaja si toke gogi wa wano ke gogi ya na onka jode transfer kuru Kisumu di rube li konte ya kisanda ripoti nyamira kuru su provincial medical officer of health kisani na nyambaka miwa nyambaka olenge provincial hospital secretary basi teke ekyandu ndo mochando no maneno no ndo ko Jose ubosire ekyandu mochando ndongo maboli ka transfer gocha agantebya iyo liri bali abete misplaced ngamje kunye jabete misplaced na kwali yete wale kulike linde aganteka nebete wono ni gatumete kitabikinde kikange cyanga tigera cyereka kitabyo cyatumete mugajora gakontebya ngolere special scotch whisky elita mogode sport mani ebagti nekibiti nkagora cyabali ibere ya gatatu kongo kikomoboria takwara nanke agakira kiri bora gakira kiri akamenya kombori kiri santo amenya no mai tenga transfer form yao ile kubwatia soko janga itaba akambalia sina abeire gocha impaka bono na kodre nyamira okombori bora nyamira no orueto gaja ya nande gajo kana kuwa takata sa nyomba mwao nanda so ketanda nyaro kole emere bje serikali ko nyaro mwao ngane iye kangecha ngatike ka serikali ono gaswa sama ngana yemete ngaswa sama ngana yemete enjere yenda mugaka ko bayebiro to endete kubwata chingaki na igure ngano muntu bwate bumanyi ubonge goro ya Mario go yeke usi bona tojicha se ngwana yeri tukori rero amario ga yeke usi ngaki ngonde naro gasometi goro ya Mario ga yeke usi ukamanya gose ndugwetere style yegwangere ire gwasomire eria kabere ochake kigima gocha tueresana kia Mario yeke usi akongea ko baka gutumeka ono njomo jaka no dictionary mangana ya babo manyene gale ko bangina Amario yeke nyach babo mombiali amana bana bake bone kereke monkagenda matanga nyamira nkanyora abantu bakaje
Kubago kwana mangana usiane teguru ya mangane mete na inche na changia. Nkara iyo sige kaba nkara nyamira. Ngama kanyoro monto iyo yo mogonte yuchense momambika nchungo bodi. Aya no mugiriga janga mukani yaye. Na kitu wale kuchangia mangana yina ye kwaso kama te ni go nyamanya kidogo. Akambodi bintu bike bikagera gantebya. Bono ninchi kanyoro libaga ichebo. Agantebya yero si group ky'abantu 12 Legano dangeri nchiche nkangeri abantu kabona abantu kalosha abantu 12 agacha. Agante ibono ngo kweke umbe egere naende jore igwerende NGO eko bakana chibese. Kyo sibe kemet. Egente kyo to kana chi training toko irwa nkanyora chiwate bintu birenga eso abagusibe kemete naende abagusibe kemete naende basome amajo kemete. Abantu bandi bakangi kera balenga abandi abanene bakolera kigazi bakayojibe sinyinge alawa se kichibe kyabo cyarya men cyabo kiri kibaisene nkenkagania isabemete mugada alengo orugurukwa uri momondi orenge continente ya Kefre sese minde itwalenge agante byamanye digakwire so migwe mede na Kefre jibona kana kasamigwe mete yoro sana na Kefre ukamanya asenge icyo baba amanyite mete menge igatoka abantu abanaende bese serikali digita bagirika cyati bamanyite mete n'amanyite na barona bayi ebitunwa igoro n'abasomye mete seri waje cyanyaki bamenye konye tupati ko cyarali ukese egete technology bien bono kabo monta monene inkabe pati na koro yandi bono tole ko digiri certificate tari kandi watu adako soba usai ko tawa digani igombo atari ni certificate okay bien mwaka to chake kigima kigo monzo morigeria kero koria CTV yao ebembwate ni liembe liembe ni alima ete bete yaye nande elio nakibo oroche yali kembu de ko sibigete mete ya majo aya na majo oyina majo omoto yobwate ori liembe li pereli no munyagisaga no mate yali kumoto ro munyagisaga ni sege ninyo manyede tere producer ya nego jako ndigeria ndeteri ninyo manyede bas bano moto yo ugo nandi flame ikirege songo oyimotiki torachakiro munyagisaga ni torachakiro yega oyo ugo kwa mangipera indika makibera indika oyo ugo kwa tora tokoro mosoyomo Ata ko de e competition yemete. Emete oyega wandebye mangibira ndika. Mangibira ndika toko sangania na oyo no bweli pero yule bweli pera. Toko sangania li pera ni liembe lilia oyina li ko special li arthritis. Abantu arthritis bones. Ikembu na ko tebirero bali bachande kitana manganayi gendo bantu mere nene cyando yabo imbayimete nako tebirero di yembe bano mende gendo ke gendo kiangosire na kyo gordo kama yabaka scientific name iwo so bira bantu bali bado ko kore bintu di pere na kiri goro kwa se scientific name ya ngonya ko inyorore omote nore kwaro ko momote ori onda ko nyoroka munya sagana so entomerendo omonda bwenda nyako nyondetera gochange gaiga enali ekero yo kwani torianga ni woro muchimoina buroji okay nandi ningo tebyo moto eria ko besi mujibade obeke bisiji balirigo okay mono chise mo chabo gari bono twende ngora aso monje murigeria torachakera omoto yiga ene liembe wande ligo konya arthritis na kirigo konya man ekoro kwa dentro moto ya mataye chinkoro chiri nyari ngoro chiso gitari ora tade chinkoro cho moto ora tade chinkoro che boko ndo moto ibano wende kwana noyo monje muri rita korora go chiari ni gari gereti no oyo bono go kwana oyo weli pera aya no yo date ba mukwere nde munyagazaga imezi ibano kwa jibeka mo kwanye swaga lekono adoga de yo mojo kora kore tere kitabu kinali yo kuri biya igo omoto yiga chingoro chirichia na chigo tumeka yes eki dio ngari nyombo chiri tuje abo yo bwade naende
Ndoje no bwana. Paka ni ile oyi bwade. Wani me Ya rwali arthritis. ya wani mete yo kwandi kujisibika abantu basibike yo bakora ka mete busa itakwa timana. Okay. Emete yo gende ngandi nakotaka nyulike sekatabu kyao okoyo bwate binte bingi. Omoto yo okutubeka pa kisensa ya asima. Oyo iga. Lakini buja geta kara ojo swagete ya onse sa esa oroyo. Ore no yo. Ore ne gwelde. Bas, bueno. Ebi intebyo igo bigo konya okwanine mono. And more especially nowadays nyikembu ndenda gotebi. Chindu wali chicha chiri chenga kiye. Onye chacha kilo moto dige specialist so meta mangane guri yemete yorzana. Au moto yemete. Igara konye kebuya naende more rapidly bwango mono. Moto yiga bweri pero oyo iga. Moto yo bweri pero ito kwanera oyo iga. Wande biringo rwali ore arthritis nanda kemburu iri kyobonde kurwani. Chinge cyo chinyinge yo nagotebiga amangana yiga akoba mangi umuntu guzi amane myaka yane tanyari kuinyora. Iko kunyutra sinyorire chinge cyo chinde cyonse. Iko kore binte binge mpaka nyorire mangani chinda mangani bikuba. Doje no bakeskali Keregento. Bono. Akango ke yero borwire bweskari. Keregento. Tocho mutonde omonyasagane oyogoro nganandi frame. Yes. Nyongeresa ngoro bono. Munyagisagane. Noro nabo kore mere ereyemo. Isebwo kana ndo choko unju kwa bomoro. Ekolta ko nyubuka igori yo kuriye kwerende oboke onyosangani. Oko bomoro. Yoko bomoro. Nonate banga ayabuna yari kwa bajadi bono chikotaka. Tiganji koro shikitabu ikigisane. Osonye ko gotware kwerende smartphone bwata mangana yi. Konya yo me onye koja soma. Nanda mangana yakuru kwebete ende yo shabajo. Abijige suga abijige jeje. Na regulated tawata machiko. Onye kwa manyiro mututo chikote yo moto yo yiwe gento kokora. Andile chaji chako tebi ngabundi so moto yo gento kokora. Okay. Ikera mate do moto yo gento kokora. Igo kuchi omo chadere. Acha ko Obi subakwe. Okore bosa. Bosa okore mono moetani. Okay. Igo seri tiye ko tebanga bote yo moto di kokoro kuga. Ya. Igero te yo monto nga onyo go te nyungo somi. Bona ye onagani emete yikora ntuko nyubwa to nyire. Aye bono buno monto amanyanire oito tora konya ne bilangereje. Aye nabo ko gosomia. Dade ngo te bikeregento. Ikera bono kwani ko yakorero umurimo. Ono omugaka. Ndede tuyekwanire igoro iga tokogenda. Turabwa so omonyagesagane. Ndoja se amoga ego sebisicha biaye nigo bibwata amacha indoje ngagokonya none gosibi none amaiso. Ye kinge nyinge dawo tugemete yego kora kinyinge cheke mwanya bantu. Kinye kutanyira ko yani kuyege blade. Amatembo no yo manwe. Kamili. Ngio matembo. Owa tabaka ya runa mangana ko no civilians and such binde kabiri paka nyora na magoro kwati kunainde. Okunyo matembo. Amatembo yo namasabaye. Kwanyu. Namasabaye. Omento matembo mogaka amaito bwate matembe ngo machikumu ko ungo bwate chimu mago kara kereri omonda akaliro none chinse ya. No wakaire none chingo kwabeko. Omotembe ngo tumekore kare asoko gayana none bina. Nande go bado motembe bana boko yenyu. Amatembe na boko yenyu. Nani tiganga tembe nyali kembunde rero. Kende keremu usikere kende yonsi ge koba onyo kwege na nkuyo. Let me go tell you the very compound what from this musa menya tunyali. Gento keri kego kora kende onyo kwege na nkuyo. Nyore nyasaye ta koba nyasaye onyo kwege na nkuyo. Nyore igoro onyo ta kwege igoro onyo kwege na nkuyo. Na mututo yora akore kende nyabuna buna ono kwa naye ganyali kembunda ngo tegirero
igonda kwa imito wene buna kwa nyigina ndagitari omutora gokonya igo okobweni gogotanga ni no kwegena akoregena nga kingo nyumo toyiga ngo bwenande amugako yamenya emyaka yaye n'ekisemi kyaye emyaka ere ngo bwadari daga ni amenyo mende nako ira bwangu 92 years 92 years yeah ogo kwana bakege songo yeah karadaraga mwanzo morigereria bwensoko TV no gukumia sana mugaka kirisando ze amenya ari emyaka 92 aho kwana gesonge kiya kombwa aho kwana marieta ari aboroji ase bari abarari abanki azabagana renga science ndo akanya igure tuagatamire kuri kirazima lakini mugaka ari 92 years aho kwana gesonge kiya sana mwanzo morire torenda somo timokomoke igo nda sensemo ya kegogi ekeremo begeto mugaka kirisando sa amenyo mugaka kwa maskani nando mugaka na anchire sana mugaka obwate semi itugoria rero na kerengorigereri no nayo mwanjo morire ngorengi kwago kigono moroberio twena somo timokomoke igo tukoirana tugendere no moroberio kene gikorogito tithera nyari Steven Embonde wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torore tema nainde torore tema nainde torore tema nainde torore wabokire wanjani wabokire Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Ga television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuraria bukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobunchuria 0788666662 Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torore tema nainde torore tema nainde torore wabokire wanjani mbia mano mwanzo muriria bwa Ensoko TV kerendete ko bago kurigereria moroberio mogima moroberio kurigite gereto kurigereria igoro yobo tumekwe meteke gusia sobo bwenia nateko watebinda ase wodi ya Kegogi yogo toka se bunge ya Kitutu cha North ase county ya Kisii ase mogwato mogaka Kirisando Samenya are miaka 92 merango kianda nebere madigo seninge miaka yura gindende konya gonse seniare ga buto kwandra igoro ya mariogo yekigusi gose mete yekigusi omogaka oyombwate no musojo bono ngyo tokonya bono musojo yo ngokonya ode paka nyona mabura ya nakwana
Musocho yingo kwano konya lipake sukari. Musocho yingo konya lipake presa. Musocho yingo konya binti binge. Igo njira yende kere umusocho oyo igana ndire ngororando okwemeria abantu banyabutoro igo nomote bw'eng'enjo sana seke sana mono. Erono. Oyo moteki oyo Ino mokorogo ino. omokorogo ino Obwata marioga mange kubwemete yetwakire yonse bocha. Mokorogo ino yiguri chindimu. nkio gokonya Nkoliye gure. okoriewa Yo ina matunda. Ina chindimu je kienyeji. chindimu je kenyeji Yes. wano chindimu ejina jiko butora kwanyu Chindimu je kuliye kuchire. Twata mariogo. Obwata mariogo. Masaba inyane abwata mariogo. Umuto yigo wata mariogo amange kubwemete yesu twaru kurugoja paka. Mokorogo ino yo. Nemete yengenje nene. omokorogo ino igo omokorogo ino oyo iga okoyosomeka kwayenda isiore ndoje ng'ango konya ono namang'ana ya esukari Kere gento. okwana ore none amang'ana ekere obwate gose obwate riote ekere obwate riote nakio okoyokora omoto oyo nakio okoyetumeka Egente kano gutumeka igo ekwelende emachani ali aye. Igo kubeja machi wasabuzi wakora kagulini. Ukoja kagulia machi ali kuitira. gagoringi igo ng'aki Yani ko lero kwago. Kagulini nege songo. Basi kuitira. Lakini tikango tebi sebions. Na tukambe meteye. tukore igo makongo bosemio Na tukambe meteye. Atangani omuntu oyo kuchiko koemete no mumanyete. Ekiringa kyo omuntu oyo niki. Okugani kwa omuntu oyo niki igara anene. Abantu abange bemete igani acha tangani tikakanganya likibona acha yalikodete likibese. Lakini kibese mani tasindika itilo but lo kati sibane. Bese njana kulele chiko, ndeli chiko lele chibe. Lele chibese. Takolege no mate. Yengo mubweka no. Neli pera. elia Neli yembe. eliembe no ndibwata Tako togiri yembe yame tokulia. Yo liliya. Ege nteki yali tangani no mate bweli yembe. Mantakala manisha baje kurumura. Ege nteki yali no mate bweli yembe. Yembe no liliya lete omote bweli yembe no bwate yembe. Yengo no monta ko yo mando bo monto, ta ko to ingina, o sta ko to is. Mani gure. Monta nje te yeruka yo monto, tanje tingna. Nyeruka, o sa anda o tanje dise, nyeruka. Igonya likie ntoko ko ko wena, tigango lento bone ngani eri kwa kwana, buna amotembe, uri kibuma, uri kende. Ebintu byalenge kibuma eseke usikurukare tibiri mu mabono. Tikito ya byakire kitega byaruro mu makiri kiyo. Tadiye ndobuna kare umuga ko makotubuna nji ari kukwane gento. Uyura orani y'abantu baye. Na umuga ko berano ongane myaka yane. Ukurama abana baye. Takiti mu rubyo ko kubwata anyitokora cyo komocha ko gajito umuga ko yo. igo nanya gukora makora mere ngikubwata Mbusa. Ekirenga nikyo kodere to mugako wayi. Yengo mubwekaro amanyite sabaro. Otali moro. Oro kitali ora ko ito kotide kwe no moro yokora. Moro kitali motongi o tawati kede kiao tawati manyinga o tawati bisi biao tawati nyama kiao tawati mawao. Igo ko moro yakoro ke karo na yoro moro genuza ke otagete ninu moro gane. Aliyo ya moro baguko. lakini bosa igo kende ngi Kede keyo. nanya gutuma tume Oyo no muzikali ore siko golele. chimume cherete kere dichito yache Kamili. Igo mo ngina lengi kusia ruko kwa moka agora. Banya liko mo weka loyo.
Ore ko tero kama ko mungu urule enchera ruguru chire enchera mati. No yonchera mati utiri uchire enchera ruguru. Ebyo byense byaelire. Amasikani ensaelire. Amurembe bwenso elire. Amachiko ensaelire ugocha kwaje saye kole yange. Wangayibo majikurura rene. Kare ko kware ko nyoraga. Toko genda nyoro mwana umwarure nyombo mudura yo limire mpaka umwanse ngore ndikimbu. Rero ngo mwansa bali. Rero mudura mwana kwaruka akuteru doro. Nyagita ali alinga yo murerore. Ayo mudura. Murero tayo estimara oke. Amatuka yako mwana akwaruka umware ure kanisa ubegete kanyo. Wajita bwe nasoga. Kende nkeyo. Nono mwana kwaruka mwina atokomanya. Kiara ndagere kuriye wote yesu kukwende teyo keria tugere kera onkeyo njane ndu Moga enjira yende chimuma cya gusichi arusi una mangana digital ogotegena kwira na dora bungo bolinga Mario gaya arayike gusi arusi una digital ayara arusiwa tararusiwa ngi ara dari ko rusiru digital daranya ikaida tarajigera digital daranya sema yoga Nanti kita tanya mangit. Oyo mutekiwe. Ile nezozo. Sobon sawe garango lia matunda lia na maya na ndingi ogonya bon. Amatunda lia ya yali kinguru esomubere. Amatunda ali manyange semete yone myongo yetokuli myongo nyalike myongo. Kintali kiri kie myongo. Namba lio namba 1 okonya karanga muna chinju kwata kuna chinju kwani. Kwa karanga muna chinju. Emiongo yekejeje emiongo tinali emiongo ano abasaya baba no modenga genda karanga chitetereje emiongo ali bono nyaligende kitako teka tito tira ikera terigo ikera andu neire ngakenda ko nyayikera ikera banta abange bakurwara amatuka yo myako gucinya gitari nyagitari amatuka ya manyanga ibintu yakorosigwa Mario byabere useless ikera kingenje kinyinde cyaje ebintu rero bikorozibwa igobire ebintu bire very delicate tali bintu bigirano lakini omutoyo no mugima okoyo nyone kinguru cyaje cyo muri pera liya ndo li pera liya nando ko limene muri pera liko kora no taka nyacho bani bintu ebinde byonse abako nyoko konyo omutori nanyole mbadevi umusazi ndaguru gufata Lawrence Nyanza Lokabere echo na ile se Kisi University. Ama leo wale gari ndo sije likari tiari. Yeji arthritis. Yombo ata Mario kyakiba. Nanda abantu bakongulia Mario n'abantu baito abasomu. Bona basasiroti. Bona basista bakati. Bali bamanyira obuya bugo tumeka Mario mende genda kwangereza rege ndana bwatiri ko robungerina. Ekero nywete liyo gari omote eri bwate nutrients kiri cyae cyonse ina kiramo kine kiri cyae kire cyonse kiramo kitara ino na factory kigosewa kigosaliwa na Mario gaye gabona yege songajete nutsikia yenjera yenda Mario gaye kigusina Mario go yengenjo monogo gero okoyanyu munare nandi buna bono lere yeli gomito dago tebi I'm very much happy and happy plus not only happy but happy plus. Why am I happy plus? Na konyo olibuni yachendi yane ekodiga abantu bono egeremba yemete nanyirikira mo ikati manje muri siro mogako miaka 92 na yaranyore chiro ayo naranyore chiro iwanda setie bintu ganyirikira bana machezo Sigaro bibwate baka nechi mendo mwake gendo rigwaja konde bistori na wonjo kananire kwara onjo kanale sana igoro ya Mario gayo Saiti. Igora yege nje ndikyaro paka ime. Vantale okwaje kolenta bune nje kolenta chuchu. Woko igora yali rime ulyanda kana mana Mario. Yanda la drekara Mario ga yande ga. Mario ga no ga ga roseke. Mwanzo morigereria nyoko rigeri tikurwabu. Ana ara Mario go omoga kamenya. Aro seti mete muna litwati ga konya gukweresera mwanzo morigereria. No yarigere tigana Mario go moga kamenya roseti. Aya wanda ina ara na yake. Ayina arthritis. Ana arthritis.
Kaka no munyagitari omoko. Ayara mapera ara gurende ripera ara diembe ara munyagisagane. E condition ye mete tatu. Bono na kamugete iga okoyanyu. Una kamugete iga onkoberia macho na beke gurende. Ese damos. Namanya 40 imete ye bichiko bimpi mete damos yise. Ya so kwa yokina kuroko yu. Amarose. Ya. Agwanza naboko beka yandi sukari onyu bune turungi. Turungi ngiye bwete ya majani. Adredi simbali babwate omojando bwa mowa. Yes. Apana owati kwa. Owati wa jinengo. Wati jinengo. Ndio wati matu yani arthritis. Amangana au sana utilization of mucus resort. Yanja ko utilize yani mucus semerondo na kile. Yake yo biboli bwarengo. Yes. Mogagari swarindra. Kare abagusingo beka barenge mono especially kero mwana musinini kero mwana moke nyone lyogori umuntu agotwirurike gusi. Lero nyagitari cyarete bakari yogori umuntu. Ngiora kwanere ngwane yogori umuntu liye nyagitari nelyogori umuntu liye tondu umugusito konyara ko batugotwera abantu. Bona umare urike gushyira kwa amantayeelyogori amantaye. Abanyina baguruka umuntu uri urwatega amantaye. Amantaye ugende kare kunyarwari ne lyogori gurukwa obwaranse. Ngoyiwe obwaranse ne lyogori likomera nka asa umubunaiga lyaranda. Umuto koranda uri namabere okurwa amabere gukwa yubulirega. Lyogori obwaranse. Lyogori ari kubekwa. Lakini amatuka ya digital. Abantu baka tusirika n'abantu bimene. Bono nori kindi muchoka. Ojo keye kenene. Kememene kemero. Kemero. Ori kindi muchoka na okay. Kemene okay. Kindi mu. Onye mete yoke toro siti. Kemene okay. Amangane mete yeke kusiere ige gotara bobere yakore merime menge. Ayure. Ngobwate byasana. Buna bone gento kwa prostate cancer. Nege nzo gotara ime amanyinga. Lakini yakaro kwa yure mete ige gotara na amanyinga. Igo prostate cancer iri wacha bantende gongo igoro machinda ekomnyoka na amanyinga. Tego konyora. Ko dimeke mete. Tuonange. Ngobwate bya. Asto torega bwase mangana ya kansa yibona igomende sumbwete nona abanyagitari abakwero kabege songo abona batete gocha kokobina nemete yito yeke gusieri nde bane kigosengo kyana ni bare ase oborweiro obwo igenjera yende obasiko tumeke mete yeke gusi na bekorwari kansa Manyabo na bona for example nyalike ngendo ndagote. Amaguta korokwa artificial cooking oil. Usa artificial cooking fats. Alona rada the major cause that distressness is over Mawaban. The major cause of distressness is over Mawaban. Munabone miaka ya inomore abakeiga to your age. Ushaka yode family yao onye district tibese kutumeka maguta alia asekende yiyo nzige kurugwelero. Taka yora duwali bo. Manyigole bwansibi. Taka yora duwali bo. Onye kuzakata maguta amaronge igakorokwa Haplands. Haplands da maguta ali neutralized kuri CCN ndiche kyombe. Yiko ya rusa. Na maguta yu igali too expensive. Organization gechine na bagutuka. Lakini very expensive. Amaguta ya artificial cooking oils, artificial cooking fats, igata kitaro sha mandazi oka kusoka la geliga da amake yango. Kwa nyingole ngote. Igenjera yende omugusi
nyora gatete gwetangana marwira manga ayu akoretwa ndake no bumenyo bwito ne chinjira tukori chindagera chito kuika twene kinga maguta kyo tumeka ritanga ni nyomba. Yes, no tuko tumeka ritanga ni nyomba. Yes. Porque ndo kwa ndo cha kiri ndo vile kabrenga buni ne bintu okoria vile tamecha kosi yeno chando yao. Ako bajinga kichigenda tako bachiko menya kekere producer na bibire chindu ali chito. Ako ke ani chindu ali yokea. Ako be producer yane gonde chinse chigenda tako bachiko menya nkiora kwanere obobweni aboria obobweni obobori bwakare obwe bugotumeka emete nabo igo kwanere obobweni oboiga bwa bono bugotumeka ege science gose bugotumeka chinjire chiya chire chia basongo nkiaye muno mogaka omonene nande kwara health wangeresere wasomire bakamumbu ngwanti kakongeresera na kwara chiri no chinse chisiko none kera abantu abana batete gukora consultation n'abantu ba university bagoje bakubona na kitoko kara Mario gayeke usinga kiora kwane nkwane yo nkwana nda kwane ngege tsanga ndege ko kweli yobo eliogo no kwege na ulio ko eliogo ege tanga ndio tara ko ri eliogo tara ko manya eliogo ko kwege no monto yo ko eliogo kwege ne eliogo ko okuge na ko kubona kwao umanyite nyoneke dini dini isara yito nere ototebiga tingo kora kende yonsiki anya tingo tuwalene. There is nothing good I can do myself without God. Kenton kirinda akore ko bwana anye masisi nyenye sayo isale nero go saba nyasao kwa jisebe kwa boka bandu kwa chikokora kiri kwataka abwa ate kwegenete kwa manyanga to ko ekora nyu kwanja kwa nyasaye koi kono tari ya kwa kora no kwanja kwa nyasaye ko nyasaye ucho abera mulimo yokore una aba chiporo bijiko sabo jiko tebonga if you want the best man can buy eso pego de otra que te yo llegué de que de yo llegué y ya sabrá que bueno pues ya es la que ko y era como to de llega anya de ta wa ji bi de yo bufudi tulis tichibwa tiseni umoto bwa tajiseri mufundi bono kali tulis yo kwegena iko kwegena mufundi igenjera ndene lina abantu mbare nalibwa yulo nko iwede biyasana na Mario gayeke usina mayana ando kwegena omonto manyanga omonto ngenjo kiare kwegena ora ngaliyo gendi gokonya anje ko konyereza buno rwarite kinta ke tikomenya buno rwarite ente buno rwarite lakini no manya ko somege radio ko ante bie le lete tine ndwali ile kuliete alikuwa jikwe ule kitabu kilikia wa na ne ritor ko bruna africana likeliete norire maiga ligokonya mangana prostate cancer bruna africana umotoji go toka Kameruni na South Africa oka South Africa Kameruni na South Africa embete yo ali tuma magiga busonge town nero eko ni usimeko sidi ngoja kabisa 350 yali kemete ni mbwate 170 currently emeto wada bana 100 nyorembo iko ni shilingi 170 lakini bosongo is beyond 300 bruna sio Bueno, ngaji bese inko chisitli.
Abono ngo kwana tore to kwenda mega korwazo moroberi weri tukoria rero amoga menya enjira yende yo gukorra pito konya kurigereria umoroberi yo to gukorra gochio mweri kabisa ndoje getabu ekia ukirigete buya egetabu kio bosera kabisa akero mutugo wati nkio konyi mutune simbi to mutuli ndwali mutuli gutwara ndwali mutune saini ya sigetabe dole saini izenda ya elembe ite bilenga bya bile bile itakuwa tese kubuta kweli yogiri nyinge basomoro dole no bororo bonge ikero bongo obo buri abakuru meye bilenga biro bongo bilenga bya me konanta mo omo biro orosa daga bono mutu okugwati nandi yone bilenga likwa bwate okolenga liko tantana kwambwatire ngoigwete biasa Bueno, cuando que ente creo que na kuwenienda yao. Enyo muzo kuwacha dige medio kosae. Kuwenienda yale kukoloma dige ento wene. Muzo kuwena. Bueno, muga to korro moroberi ente tori geria kamera ria go garia. To korro moroberi kabisa te to kwani babere. Ande kopia. Egere na dio ndora ndure. Muga ka kire Santos amenya ente tori geria se kamera ria go ente te okoba na gotarire wikamwa go gaiga. Na kwireri bageri okwani abantu batano ando bataiba entre korigeria Nsoko TV tukorro moroberi tukoria roko bebiro bya twereire oyo mindu nyali kembunde mbuya muneza ko ngali bageri kukwanja abantu batano tigankwani sabana bana bonsi benkengima bakaba chikoro bane nono omwana toro ko bago mo chikoro angwen nkwani alele nkwani Julius nkwani muga Julius nkwani omwana bwale nande nkwani yoro no muga kafata nyakundi olisunika okonya bantu serietaria yenkoro kolanga bantu ambaye batano yabano muga karande kere ndata kerando bosemi bonde na bongo endra go koboria mwanjo morigeria bwa Nsoko TV kere ngorigeria biro biane asomoroberi wetu koria roni go biikire omwerio egento nasomi go motoyo iga omokorogo inywa ibadi go sana yo kwandra biya omosojo ndobwate ensobosobo ndobwate ripera gaiga amo neliembe gendo nasomire kia bwango mono liembe liga ekero liburukaneti ne ripera nigo korwa liburire bwa arthritis no manyagizagane iyo liburire bwa arthritis gingenje yende mwanjo buriga nerina amario gaya yeke gusigo semete yeke gusi eyengenje mono na igo mugusi na bwente ko bagako yerigereria buya amaiga Nsoko TV tukoria rero nigo ara enda seri shabiki ndirigo nte botambenga tonyara ko batuko motamba ko ase TV ritukoria Jumatano na arenga ritukoria Jumatatu na arenga ase bunge ya North Mogrango mongwana ukorokwa nganyaberi miyogo korwa ase nsemo ya Tumbe ase bunge ya North Mogrango me county ya Nyamira no maigaito arende nabo igo maigaito ende bonsi bara kuri korwa senseme iga yekenyoro ikiga gikorokunga nyabuogi bigege iyo gotoka ase sublocation ya Nyakore ward ya Kigogie bunge ya Tutu Church North county ya Kisii Dietariane Stephen Nyariki Embonde daraji gukora Nyariki minto onkwani umutangazaji yo inokoro kwa Enos Onyango Innocent Onyango oro musani onazana ande mwa akore moroberi bwakire bwagire uri agiri mwajito mu kwani ya mono muzuka tuli bako bamo Diana Ndemo very smart. Asante sana mwanzo murigeria ridira Nyariki Stephen Embonde gendra kubwatia emeroberi kubwatia yana Nsoko TV uboroso bumugusi wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torore tema nainde torore tema
Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Onye kubwa tali bolyo obosemya gusekero kende gyonsiguro yemerobuli